A pleasant morning to everyone. To our highly esteemed Director, Dr. Wana Tanprapat, the Board of Directors of Chonburi Technological College, our dear guests from Australia, fellow educators, beloved parents, and students, ladies and gentlemen, welcome to Australia Education Fair 2023. My name is Jonilyn Flores. And I'm Orathai Hendai Shom. And we will be your masters of ceremony for this event. เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะในนามวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงาน Australia Education Fair in ชลบุรี 2023 ค่ะซึ่งจัดโดยวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีร่วมกับทาง studyos.co ค่ะทางเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีตัวแทนจากสถาบันและองค์กรต่างๆจากประเทศออสเตรเลียนะคะมาร่วมงานกับเรานะคะขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมแบ่งปันโอกาสดีๆให้ชาวชลบุรีค่ะ We at Chonburi Technological College embraces globalization, and it is a great mission of the college to open doors of opportunities internationally for the Thai students to study and work abroad. In fact, all through the year, CTC continually connects to different educational institutions abroad like China, Philippines, Indonesia, New Zealand, Japan, and many more to realize this goal. ซึ่งทางวิทยาลัยของเรานะคะเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการขยายโอกาสขอบเขตทางการศึกษาและประสบการณ์การทำงานต่างๆของเด็กไทยเรานะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะได้มีอนาคตที่สดใสมากยิ่งขึ้นค่ะโดยทางวิทยาลัยของเรานะคะได้ร่วมมือกับ studyos.co นะคะเพื่อที่จะจัดงาน Australia Education Fair ขึ้นมาค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำบริษัท studyos.co กันสักเล็กน้อยนะคะบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทที่ได้รับความไว้วางใจสำหรับการทำโปรเจกต์ต่างๆโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลออสเตรเลียและยังได้รับการสนับสนุนเสมอมาจากสถานทูตออสเตรเลียทั้งในไทยญี่ปุ่นอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามเป็นต้นค่ะ Today we have gathered for one cause. It is to give opportunities to Thai students as they embark on a journey of studying abroad, specifically in Australia. But before we formally start the ceremony, let us all watch a video presentation about Australian education. ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาร่วมรับชมวิดีโอเกี่ยวกับ Australia Education ได้เลยค่ะ Interesting video. For the next part, we would like to invite our beloved Director of Chonburi Technological College, Dr. Wana Tanprapat, for an opening remarks. ขอเรียนเชิญดร.วรรณาตันประภัสผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะSorry. Good morning, guests, educators, students, and parents. I'm Dr. Wana Tanprapat, the director of this extreme institution. We at Chonburi Technological College believe in the power of education to transform life
and shape further. We are very much honored to host this event, Australia Education Fair in Chonburi 2023. This fair is a testament to our commitment to providing platform where knowledge, innovation, and dreams converge. We are a vocational college located in the EEC, or the Eastern Economic Corridor of Thailand. Our location led us to the vision of empowering our students to become globally competitive in the labor market around the world. The English language is a very important tool in realizing this vision, so we believe that through Education Australia, we will be able to open doors for Thai students to study abroad. Also today, we official announcement for BPIP, Bilingual Program International Pathway, is ready to launch for who are looking to study abroad. Let's BPIP connects for you. I extend my deepest gratitude to all our guests from Australia, especially to Mrs. Donna, Simple Director, the Australian Thai Chamber, students, parents, teachers, and guests who are here today to support Endeavour. Let's embark on the educational journey with open mind and eager hearts. Thank you, and let's enjoy the fair. Oh, นะคะท่านผู้อำนวยการนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็นประธานในการเปิดงาน Australia Education Fair ในครั้งนี้นะคะค่ะภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาที่สำคัญมากๆเลยนะคะซึ่งทางเรานะคะในวันนี้เราจะทำการเปิดตัวนะคะโปรแกรมใหม่ BPIP นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมการเรียนอาชีวศึกษานะคะในระดับปวชและปวสสู่เส้นทางการเรียนในต่างประเทศอัตโนมัติค่ะที่ผู้เรียนนะคะจะได้เลือกเส้นทางเดินของตัวเองตามหลักสูตร BPIP ที่ได้เชื่อมโยงไว้ทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much, Dr. Wana Tanprapat. It is a great honor to be led by a dedicated and capable director of this college. Now to give us her thoughts, may we invite Ms. Donna Shemka, a member of the Board of Directors of the Australian Thai Chamber of Commerce. Good morning, everybody, and I can't think of a better way to spend a Sunday morning than learning about something I'm incredibly passionate about, and that's education. And my second greatest passion is Australian education, and so I feel very privileged and honoured to be here. Also, as a graduate of Australian education, I want to speak to you about the benefits to everyone about the connections between Australia and Thailand and the educational scene. I wanted to follow on from your comments about your bilingual program, because bilingualism is so very important, and what we know is research has told us that students who engage in a bilingual education and become proficient in 2 or more subjects in terms of language have an academic and a cognitive capability that other people don't, because languages are systems, and if the brain naturally moves between language systems, people are more capable as a result of the bilingualism. So it excites me to hear about your initiatives in that area. Why study Australia? Well, I'm biased, born and bred in Australia and had my entire education in Australia. I think Australian educational institutes are outstanding. But more importantly, it's what Australian education represents to you as learners. โอเคค่ะคุณดอนน่านะคะอยากจะมาบอกเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงต้องเรียนที่ออสเตรเลียค่ะ It's the approach to teaching and learning that comes from an Australian perspective that for me is the piece that really solidifies studying in Australia versus other areas. When you look at the institutes represented here today and the study options presented to you,
They are all a very clear mix of knowledge, content, and the information you need to possess a degree, but they partner with real life, hands-on, in the field experience. yes โอเคค่ะค่ะในออสเตรเลียนะคะมีสถาบันต่างๆมากมายนะคะที่สามารถเข้ากับการใช้ชีวิตของทุกคนได้นะคะthat's it. And what we know about life is it is that mixture. It's having the knowledge, it's having the information to do well, but just as importantly, it's those skills and that application in the real world that makes the difference between a graduate and a graduate who will get a job. One of the other pieces that I think is really significant about exploring options and studying abroad, in particular Australia, is not only the geographical location. It's a simple, easy commute to and from Australia to Thailand and Southeast Asia. But what's added to that is the connections and the Australian presence within Southeast Asia. A degree that comes from an Australian university, qualifications and the ability to have that bilingual perspective means that graduates are embraced by their employability, but also too that Australian presence in Southeast Asia, major companies, even in this corridor alone, also represents employment opportunities through companies that recognise Australian degrees and education. So not only are you having that experience where you are studying abroad and living in another culture, just like I am right now, living here in Thailand and learning all the rich and glorious things about the Thai culture that is offered to you in Australia, but also you have the greater chance of actually securing jobs because of your understanding of your location, your context, but also the companies that are represented within Southeast Asia. And that's important. As a mother of two children who both have degrees that I say equates to no job, it is really important. Both of them are performers and musicians. It is important to select a degree and a university that leads you in a pathway to employment. So those are really significant pieces to consider when studying. And what I've noticed from the universities and the institutions that are represented here, there are many, many, many pathways for you to explore your skills and your passions and your interests, but also find a connection and to enable employment. And probably the last and final piece for me as to why study Australia is the community and the network that exists here in Thailand. We have the Australian alumni, which is a rich and vibrant community where people who have studied in Australia come together and network and support each other and help each other find roles and their place moving forward from tertiary study. I'm an Australian alumni member, and it's just so glorious to meet other people who had the shared experience of tertiary education. We have the Australian Chamber of Commerce that works tirelessly supporting Australian business and supporting Australian trained people with degrees in order to move forward in the community. So when I started international education, all roads led to the United States. Qualifications from the United States was where it was at. But 20 years later, there's a big shift, and Australian education at a tertiary level is where I believe the priority needs to sit here in Southeast Asia. It's one of the biggest and most growing and thriving economic regions. There is so much employment opportunity and potential for those people who take a risk and seek education and training offshore. And then you've got that wonderful network of organisations to support you if you choose to return home or choose to work in this glorious growth corridor that is Southeast Asia. So, as I said before, I'm an Australian alumni. I'm a graduate from Queensland University of Technology.
that training and career is what I believe has enabled me to achieve in my world, in my choices, and I really do encourage you to spend some time talking to the institutions here today, because there really is a pathway for everybody. คุณดอนน่านะคะค่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดครั้งนี้นะคะขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นออสเตรเลียใช่ไหมคะการศึกษาในออสเตรเลียเนี่ยเหมาะแก่คนไทยเป็นอย่างมากนะคะในทั้งด้านภูมิภาคสถานที่วัฒนธรรมนะคะซึ่งการศึกษานะคะที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะเป็นประเทศที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะซึ่งการเรียนที่ออสเตรเลียนะคะจึงเป็นทางเลือกที่ดีนะคะเพราะว่าหลังจากจบออสเตรเลียมาเนี่ยนะคะเราก็ยังมีคอนเน็กชันที่แน่นหนานะคะและสามารถได้รับงานที่ดีในอนาคตนะคะขอบคุณค่ะ Thank you so much, Ms. Donna. Also in this day, we launched the Bilingual Program International Pathway, or the BPIP, as mentioned by our director a while ago. What is BPIP? BPIP is an automated pathway for post-secondary education overseas, and with students being able to decide on their own path through internationally linked curriculum. วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะซึ่งทางวิทยาลัยของเรานะคะจะทำการเปิดโครงการใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Bilingual Program International Pathway or BPIP โดยมุ่งเน้นที่จะผลิตผู้เรียนให้มีความโดดเด่นด้านภาษาในงานอาชีพเพื่อตอบสนองกับความต้องการในยุคปัจจุบันนะคะโดยมีทีมบริหารเฉพาะทางสู่เส้นทางการเรียนต่อในต่างประเทศอัตโนมัติที่ผู้เรียนสามารถเลือกเส้นทางเดินของตัวเองได้ตามหลักสูตรที่ BPIPได้เชื่อมโยงไว้ทั่วโลกซึ่งประเทศออสเตรเลียเป็นหนึ่งใน Top Choice ค่ะ We are proud to present BPIP in this video presentation. Let's watch together. เรียนต่อต่างประเทศคุยกับใครดีเรียนอาชีวะไปเรียนต่อต่างประเทศได้จริงไหมเรียนภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่อยากไปต่างประเทศจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างไรเรื่องนี้ BPIP ครบจบที่เดียว The best one-stop shop education solution provider in East Region BPIP Bilingual Program International Pathway โปรแกรมการเรียนอาชีวศึกษาในระดับปวชและปวสสู่เส้นทางการเรียนต่อในต่างประเทศแบบอัตโนมัติที่ผู้เรียนสามารถเลือกเส้นทางของตนเองได้ตามหลักสูตรที่ BPIP ได้เชื่อมโยงไว้ทั่วโลกอาทิเช่นประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อังกฤษอินเดียมาเลเซียญี่ปุ่นเกาหลีและจีนหัวใจการศึกษาต่อต่างประเทศนั้นคือภาษา BPIP ซึ่งมีหน้าที่พัฒนาผู้เรียนให้ไปถึงเป้าหมายระดับภาษามาตรฐานสากลรวมถึงการส่งเสริมการเรียนทักษะสายอาชีพที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าเรียนทฤษฎีจากประสบการณ์ความเป็นผู้นำในการทำหลักสูตรอาชีวะ2ภาษาแห่งแรกในประเทศไทยกว่า10ปีจนเป็นที่ยอมรับทั้งหน่วยงานรัฐบาลสถานศึกษาในประเทศไทยหรือองค์กรต่างประเทศ BPIP เปิดให้บริการการเรียนรูปแบบ Hybrid Country ทั้งหลักสูตรระยะสั้นเริ่มตั้งแต่1เดือนถึง1ปีการเรียน 2 years to dual degree เรียนปวสที่ได้2วุฒิ2ประเทศการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีแบบ Work Based Learning และบริการให้คำปรึกษาเต็มรูปแบบสำหรับนักเรียนนักศึกษาสถาบันอื่นๆ BPIP Bilingual Program International Pathway The best one-stop shop education solution provider in East Region Congratulations and good luck to CTC for this new endeavor. At this point, may we ask our director, Dr. Wana Tanprapat, and the Board of Directors to award a token of appreciation to our guest, Ms. Donna Shemka. Also on stage. Yes. This one. This one. Yeah, this also this one, right?
She's upstairs. She's already upstairs. Just tell them that also on the stage is Miss Apirada. Thank you so much for making this event possible, Miss Donna. A warm of applause for our guests. Also on stage is Miss Apirada. ค่ะแล้วบนเวทีนะคะจะมีคุณอภิรดาบุญยเลขานะคะผู้อำนวยการเอเชียเนียนะคะ International Consulting OAIC นะคะ We'd like to invite our guests from different learning institutions who are here today to please come up the stage for a photo opportunity. ขอเรียนเชิญตัวแทนจากสถาบันและองค์กรต่างๆร่วมขึ้นถ่ายภาพนะคะบนเวทีเลยค่ะ All looking good on a Sunday morning. Best smile for the photo opportunity. 1, 2, 3. Thank you so much for coming this morning. Thank you so much. Also would like to ask some representatives from our parents and students to please come and join them for photo opportunity. ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ปกครองนะคะและนักเรียนนะคะขึ้นร่วมถ่ายภาพตรงเวทีได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะโทษนะคะนนนี่ขาขยับ Thank you so much for spending your Sunday morning here with us at Chonburi Technological College. Three, two, one, smile. Thank you so much. Yes, so I think we have come to the end of our program for this morning. Thank you so much everyone for your cooperation. You can now proceed to the booths for more information about the different educational institutions. Have a nice day, everyone. ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะในตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้เดินชมบูธด้านหลังเลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ Took an arrow to the heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Oh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars.